bilten BILA Zournen pour sa Zedi le 26 Septanm. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, Sesel i resevwar pros 3 milyon roupi pour met dan fon dezas le 6 ek 7 Desanm, sa sorti kot Linyon Afriken. Letid lenpak lanvironnman, EIA, pour proze lotel Assomption fini ganny aprouve e dokiman pour konstriksyon sa lotel i aprezan avek Lotorite Plan. Annou vwar bann nouvel an detay. Linyon Afriken donn Sesel 200 000 dolar, anviron 3 milyon roupi, pour met dan fon dezas le 6 ek le 7 Desanm lannen pase. Se Anbasader Eswatini, ki osi Chairman sou Komite Konsey Reprezantatif Permanan pour Refizye, Dimoun Deplase e Migrasyon Lafrik, Mandlaba Ali Mamba, ki'n prezant sa tyek avek Minis pour Gouvernman Lokal ek Zafer Kominoter, Rose Marie Hoareau, dan en rankont bomaten. Anbasader Mamba pe diriz en misyon imaniter isi pour vwar ki sipor Linyon Afriken i kapab donn Sesel dan zefor pour rekonstri apre sa dezas. Minis Hoareau in dir ki sa donasyon in vin a en bon moman akoz larzan dan sa fon pe diminyen. Nou tou nou konnen pour dir zefor, travay pe kontinyelman ganny fer pour retabli, pour rekonstri e pour sey retourn tou dimoun dan zot lavi normal. E sa, byensir, i bezwen larzan. Alor, en donasyon tel ki sa, nou resevwar li avek gran ker e nou remersye Son Ekselans Msye Lanbasader pour sa, Son Ekselans i pe reprezant African Union ozordi. Dapre sa ki mon konpran, larzan dan sa fon dezas i pe desann bokou. E alor, ler ou ganny en donasyon koumsa, i vreman ede pour rebuild sa fon ankor, pour nou kapab kontinyen nou travay. Medya in kapab vizit Zil Assomption pour ganny plis lenformasyon lo sa lotel sis zetwal ki pe al konstri lo sa zil, la ki letid lenpak lanvironnman, EIA, pour sa proze lotel in fini ganny aprouve e dokiman pour laprouvasyon final i aprezan avek Lotorite Plan. Sa vizit i swiv demann ki serten lorganizasyon medya ti'n fer avek Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, pour konnen kwa ki'n fini ganny konstri lo zil e ki kalite fasilite ki pou annan dan sa proze lotel. Lo sa vizit ti osi annan reprezantan IDC, Chairman Lotorite Plan e Sef Egzekitif Sosyete Konservasyon Zil, ICS. Sef Egzekitif IDC, Glenys Savy, i dir ki dan sa proze pou annan 37 vila. Nou ti ganny en sel expression of interest an realite lo Assomption pour en proze ki ti ase gro e ase soutenab. E la nou'n, board IDC e management IDC in konsider sa proze e nou ti satisfe ki bann promoter ti annan sa konpetans e sa kapasite e sa finansman pour kapab soutenir sa proze. There's about 37 villas, villas meaning rooms, that is planned to be built. It was a bit more lo konmansman ki sa, and in discussion with the promoters, and after some feedback from other stakeholders who felt that ti a pli bon si ti annan en pe mwens, we discussed that with the promoters and we brought it down to 37. But parey zot kapab imazinen ki there is a limit to how low you can go in terms of the number of rooms before it becomes economically unviable. Even at 37, I think it will be a big challenge to make the project work financially and economically. The rates will have to be higher, the returns will have to be higher per room, and the market for that sort of demand is not big. It's a small niche market. Me parey zot war, Assomption is very, very far from Mahé. And you really, the promoters, the people who will be managing sa landrwa isi, zot pou bezwen really tap into a very highly specialized niche market pour ganny sa kalite kliyan ki pare pour pey sa pri to come to Assomption, because Assomption, as you can see, is going to be a very expensive place to operate. Sa wikenn ki pe vini, wikenn Netwayaz Sesel, en aktivite ki sible bann lakour Netwayaz Sesel, i relye avek kanpanny Netwayaz Lemonn ki ti konmanse le 16, pou ale ziska le 30 Septanm. Depite Sef Egzekitif Lazans Zesyon Salte, Raoul Mungroo, pe demann dimoun kot lakour pour partisip dan Netwayaz Sesel, pour fer gran netwayaz kot lakour e apre al zet zot salte lo landfill. I ti pe koz dan interview avek lapres apre ki Minis responsab pour lanvironnman ti'n fer en vizit kot nouvo batiman Lazans Zesyon Salte, kot batiman KB Emporium Providence. Kot lakour, rezidan i netway kot li, i triy son salte e i anmenn landfill. Si in triye, ou benefisye li free, lo Marie Panel La Digue. Par kont, si ou salte i melanze, ou pou bezwen pey en larzan pour sa. Salte i ou responsabilite, ou bezwen disiplinen e osi ou bezwen viz ver en nouvo fason pour revwar ou salte, pour get ou salte, klas ou salte. Akoz ler ou klas ou salte, i fer li fasil e i pous en pti pe sa progranm resiklaz, kot sa envestiser ki vini i kapab pran sa salte e travay avek li. E salte melanze i problematik pour nou, e nou anvi do away with it. E alor Clean Up Seychelles i la sa wikenn ki la. Nou le envit bann sponsor pour kontinyen vin devan pour zot montre zot en pti pe zot langazman anver sa demars, anver sa lalit ki nou pe fer pour kontinyen gard Sesel prop, akoz i kout bokou. Pa tou dimoun ki annan transpor pour anmenn salte lo landfill, so ki mannyer sa pe ganny organize? Lazans nou pouse pour dimoun i responsab son salte. I annan swa en dimoun i vini endividyelman, swa i asosye konman group dan lakominote. Me selman i touzour annan bann outlet ki nou fer, ki zot kapab servi pour zisteman si zot ganny bann problenm pour zot pa kapab. Zot touzour kapab pran kontak avek nou lofis, e nou, nou gete ki mannyer nou kapab asiste zot. Zot kapab pran kontak avek lofis DA osi, pour ki, e atraver DA, i annan bann, kot nou a ganny, nou a kapab konnen kantite dimoun out there par distrik i annan sa demann, e nou a kapab met an plas, ansanm avek local government, met en fason pour nou kapab asiste zot. Lasanble Nasyonal in inanim lo desizyon pour aprouv en mosyon ki pe demann gouvernman pour fer demars pour ki langaz siny Seselwa i vin en langaz ofisyel. Se MNA Glacis, Regina Esparon, ki'n anmenn sa mosyon yer, e tou manm ki ti pran laparol ti koz an faver sa mosyon. Pandan prezantasyon e deba lo sa mosyon, ti annan de dimoun ki ti pe tradwir sa sesyon an antye an langaz siny Seselwa. E ler i ti prezant son mosyon, Madanm Esparon ti fer remarke ki sa mosyon i vin a en moman kot lemonn pe selebre Lasemenn Dimoun Sourd. Lasosyasyon pour dimoun ki annan problenm tande isi Sesel ti konmans an 2005, avek bi pour asire ki dimoun ki pe viv avek problenm tande i osi ganny sa sans pour rezwir son drwa san ki i fer fas ek okenn diskriminasyon. Parski in ganny obzerve ki bokou dimoun ek problenm tande i kontinyelman fer fas ek bann sitiasyon diskriminasyon, sirtou vizavi zot langaz nasyonal an siny, sa ki nou apel sign language, ki sel mwayen pour transmet lenformasyon pour sa bann dimoun sourd. Mr Speaker, sa problenm diskriminasyon i ariv dan diferan fason e a nenport ki staz dan zot lavi, kot bann dimoun sourd i war zot ganny defavorize an term kominikasyon, ki en fakter kle dan ganny lenformasyon e devlopman dan sosyete. I en defi pour zot dan sa lanvironnman kot lenformasyon lo diferan nivo i ganny prezante dan en fason ki aksesib pour zot. Apard ki difisil pour zot eksprim zot an parol, sa i fer ki i afekte zot sans laprantisaz e zot ganny kit deryer an sa ki konsern pourswiv zot ledikasyon e partaz zot lemosyon avek nou, realiz zot laspirasyon e zot rev e promouvwar zot lavenir pour pourswiv dan en karyer epanouir, i souvan ganny brize oubyen i reste dan sonm. E Mr Speaker, Dan en perspektiv nasyonal, i enportan ki nou realize ki sa i fer li difisil pour zot annan en lanplwa, ganny en saler stab e pran par dan kontribisyon dan lasosyete. Wi, i annan ki bezwen sipor sosyal, me avek sa kontribisyon ki zot ava anmennen kot lakour, zot ava annan plis konfidans e lafyerte. Zot kontribisyon ava osi ede pour zot, ava ede ki zot sorti lo bann sistenm welfare e vin bann endividi finansyelman lib e endepandan. E se lo sa not ki nou termin bilten midi edmi pour lapremidi. Mersi pour swiv.